Kouma mo'nn fer enn kari bouk san delwil, chek sa. Sa se laviann bouk, get kouma li ete. Nou al sot li, nou gete kouma li kwi bien. Get li bien, zot pou bizin koup zot bouk koumsa, ek zot koup li lamwatie, peti peti. Ala li la, mo'nn fini koup li, get li bien, mo'nn koup li koumsa, pa tro gro. Ek sa se lagres, nou pa pou servi. Sa, dan zot tempo, pena okenn delo. Pran sa laviann la, met li ladan. Ale la, mo'nn fini met li la, aster nou pou kouver nou tempo. Soufle sink kou o peti fe. Sa disan ki'nn reste la, zot met li dan zot plantasion. Disan, se enn de bann meyer fertilizan ki zot kapav servi. Sa se enn pie lalo. Get ki groser li'nn vini. E se koumsa ki zot gard zot bann pie ver. La, zot fini trans zot pomdeter, enn groser koumsa. Zot trans enn trwa, kat pomdeter. Koup enn sink pomdamour avek enn bout ziromon koumsa, an as li. Zot fini koup zot ziromon koumsa, lerla zot met dan zot mixer ansam ek zot pomdamour. Mo pes ziromon inn fini kraze, get li la, la. Ena baba akouch avek mwa la, li pe kwi ansam ek so papa. Get la, mo laviann pe ankor kwi. La, nou al fer nou lasos. Nou lasos, se nou pran nou pes, nou kraze, nou met ladan, nou met parey. Nou les li kwi depi li sanz kouler. Met enn ti kwiyer piman kraze. Zot kapav kraz zot piman, hein. Enn ti kwiyer lay, samem tou la, pa pou servi plis ki sa. Zepis ase la. Vir li bien. Zot pou bizin fer zot lasos masala vinn bien nitritif. Met de a trwa kwiyer disel. Ala. Mo met de, de edmi, mwa. Kwiyer masala, ler sa fini bien kwi, fini sek, met kat kwiyer masala ladan. Servi masala mwin for, hein, parski mo finn met enn tipe piman. Donk, fer zot rousi zot masala pandan 1 minit. Aster met zot delo. Vir bien. Les zot lasos vinn bien konsantre. Ala, mo tempo finn fini soufle sink kou. Get kouma li ete andan la. Ou trouve la, li fini vinn mol, li fini vinn mol. La, mo lasos pe bwi. Mo pran sa lasos la, nou met dan tempo, nou les li soufle ek nou pomdeter. Aster mo'nn separ mo laviann, mo lasos pe bwi, get mo tempo la. Sa lagres, sa delwil ki ena lagres la, mo pou tir tou, mo pou lav li. Mo pa anvi mo kari vinn paret delwil. Get li bien, mo pe pran tou, mo pe met ladan. Aster sa delwil la, zot pa zete. Zot kapav fer li, ler zot met pire zanfan, zot pran enn tigit koumsa la, la, zot met li dan pire la, zot kraze, zot kwi li ansam avek zot legim, zanfan la gagn sa gou la ek so bann lezo devlop pli bien. Konpran li la? Sa ramase garde zenes. Aster lav sa bien. Zot lav li, zot pran enn tipe delo, zot rins li. Tegn zot lasos, transfer zot lasos dan tempo la. Aster tou vinn fasil, zot pran zot pomdeter ki bien gro, met li ladan. Apre sa, mo pe kwi dan tempo mwa, parski pomdeter la pou fonn bien vit. Lerla, zot pran zot laviann, zot met li ladan. La, zot laviann pa gagn drwa pa vinn dir la, hein. Melanz li bien. Dakor? La, nou les li soufle kat kou, pomdeter la pou fini ramoli, lerla nou tire. Servi sa mem dife la, soufle kat kou aster. Ala, li fini kwi. Nou gete kouma nou kari inn vini. Get kouma li vini. Mo met li dan enn karay aster, mo pou servi sa tempo la, la. Mo vid li dan mo tempo. Met sa, mo kari pa vinn otan delwil. Gete la, dan enn step, kari la pa pou vinn otan delwil. Se fini tir lagres sa deryer. Zot met enn tipe kotomili. Melanz li bien, nou pou al kwi li ansam avek farata la. La, mo pe kwi enn farata. Mo kari inn fini kwi, tegn zot gaz. Al gout li avek sa farata la. Kot mwa, gramatin, gramatin, mo fini organiz mo bann kari, boner mem. Kouma zot fini kwi zot manze, zot netway zot four bien zoli. Met sa azour pou ki lezot dimoun ki vinn kwi dan lakwizinn, li pou prop. Dakor? Ala. Remet prop partou, bann zenn. Peryod festif fini vini, enn ta kamarad pou fer kari bouk zordi. Ek mo finn montre zot enn teknik kot zot pa bizin servi delwil. Enn ta kamarad ler kwi laviann, ki arive, li vinn dir. Kifer sa? Parski zot met delo ler zot kwi li premie step. Alor laviann la fini absorb sa delo la, li vinn dir. Baba Kouch kontan manz farata li. Donn li bout farata, li manz touzour. Mo espere zot finn aprann kouma zot kapav kwi enn laviann bouk dan sa sistem la. Zot trouve mo masala li nitritif, mo finn kraz li bien. avek enn legim. Ek nou pa neseser okenn delwil parski so gra. Li kwi, li les laviann la kwi ek so gra limem. Ek mo kari pena okenn delwil ki pe flote lor la. Ala bann zenn, mo swet zot tou enn bonn ane. Mersi zot finn res fidel a mo lavwa avek mo bann ti videos. Mo esper zot finn apresie mo hard work ki nou'nn fer, mwa ek mo bann akter, nou'nn resi donn zot bann tips pou ki zot kapav amelior zot fason viv. Aprann Kwi li la pou toultan soutenir zot, res for, ek biento mo pe amenn bann nouvo ti reset pou bann baba. Ale bann zenn, bonn ane e bye bye.